Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai i te tahi itoito rahi nō tātou, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi te parau a te Atua. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, ʻaore rā tē faʻaroʻo mai ra, i niʻa i tā tātou nei natirara. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi, e tae noa atu, tei roto ānei i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra, e ʻia nehenehe atoʻa te Atua e aroha mai ia ʻoutou. E ʻia ʻite ā ʻoutou ē, tē vai noa ra te Atua i pīhaʻi ia ʻoutou, ʻaita te Atua i faʻaruʻe ia ʻoutou. Tae noa atu te mau vāhi ʻoutou e pārahi ra. E tē faʻaroʻo noa mai ra ʻoutou i teie nei mau haʻapurororaʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i te aroha o te Atua. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa tei roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. ʻAore rā, tei roto ānei tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa. ʻAore rā, tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa, tē faʻaroʻo noa mai ra i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou ia taeaʻe Sam, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, ʻia ora na tuahine Ana, e māuruuru ā i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae tāpaʻo aroha ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa, mau taʻata tupu atoʻa, e hōroʻa ra i tō ʻoutou taime i te hora nei, i roto i te faʻaroʻoraʻa mai. Nō reira, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, i roto nā poro e maha i Pōrīnetia nei, e mai te mau motu tātaʻitahi, i rāpae atoʻa mai i Pōrīnetia, tē vai atoʻa ra te mau taʻata tupu e faʻaroʻo mai ra nā niʻa i te mau tahua natirara, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. E te tāpaʻo aroha taʻa ʻē atoʻa ia ʻoutou, te feiā i te roʻohia i te tino i te maʻi, tei tāpeʻahia paha i roto i te mau fare utuuturaʻa, tei ʻutuāfare paha te tahi pae, nā te Atua ʻoutou e tāmahanahana mai, e ʻia tauturu haʻamaitaʻi-atoʻa-hia mai te mau taote, te mau tuati, e rapaʻau ra i te reira mau tino. Nō ʻoutou atoʻa i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia tauturu atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, te mea faʻaroʻo mai ia ʻoutou. E nā te parau a te Atua ia tātou e tūrama i teie hora nei. ʻIa ora na tō taeaʻe Mauna, ʻoia tē haʻapaʻo nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e nehenehe ai teie faʻanahoraʻa ʻia tupu. Nō reira, nā te Atua tātou e arataʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, tae noa atu, tō ʻoe hoa atoʻa, tō ʻoe hoa, e tae noa atu i tō ʻoe ʻaiū, haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, teie tāreni tā tātou e rave nei, nō tōna ia hinaʻaro. ʻIa nehenehe teie nei ʻevaneria, ʻia taeʻahia i roto i teie nei ao taʻatoʻa. E teie nei poʻipoʻi, tē hinaʻaro atoʻa nei au e faʻatae te tahi, mai te ʻore haʻamanaʻohia tō tātou ʻorometua Freddy, i roto atoʻa te maʻi, ʻia tauturu mai ā te Atua iāna tōna ʻutuāfare. E ʻia nehenehe atoʻa te taote e ʻimi atoʻa te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaoraraʻa i teie nei mau maʻi. ʻIa maitaʻi ʻoe i roto i teie nei mahana taʻatoʻa, i roto i te here o te Atua. I roto i te poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei au tō tātou taeaʻe, hou tātou e rave atu ai tā tātou mau tāpura ʻohipa, e tuʻu ia tātou i mua roa, nā roto i te pure. Māuruuru. ʻOia nei, tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe, tā te pāpaʻiraʻa moʻa e faʻaʻite mai ʻua here ʻoe ia mātou te taʻata nei. E nō reira, tē vai nei tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e reira ʻoe paraparau mai ai ia mātou i teie tau nei. Nō reira, hou mātou heheu ai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, parau e faʻauruahia mai te Vārua Maitaʻi. E tāparu ā mātou ia ʻoe, te tauturu o te Vārua Maitaʻi, tei fafauhia mai, ʻoia te mono o Ietu i te fenua nei, nō te arataʻi, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, e nā te Vārua Maitaʻi e haʻamāramarama mai, e tauturu ia mātou, ʻia ʻite e aha mau rā tō ʻoe ra hinaʻaro. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi i te pū nei, e mā te ʻore ra e haʻamoʻe tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa i teie hora nei. Tauturu ai mātou tātaʻitahi, nā ʻoe e paraparau tō mātou ʻāʻau, i te mau parau atoʻa tā ʻoe hinaʻaro e faʻaararaʻa ia mātou, ʻia ineine nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Tā mātou pure tāparu i te aroha mai, e faʻataʻa ʻē tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua i teie nei pureraʻa tā tātou. Teie poʻipoʻi, e tuatāpapa mai ia tātou te haʻapiʻiraʻa piti, mai tā tātou tuatāpapa mai ananahi ra. E Tei roto hoʻi ia te ʻevaneria a Ioane, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa te mau tāpaʻo atoʻa o te Atua ra. E tā tātou ʻīrava tāmau tei roto ia i te Ioane 11, tā tō tātou taeaʻe e nehenehe e taiʻo mai, 25 e 26. Ioane pene 11, ʻīrava 25, 26. ʻOia, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻO tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia, e ora ā ia. ʻĪrava 26, e te taʻata ora atoʻa nei e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa atu ia e pohe. ʻUa faʻaroʻo ʻoe i te reira? Te uiraʻa ia Ietu. Mai te peu paʻi teie ʻīrava tē faʻaitoito ra mai ra ia tātou i teie nei poʻipoʻi, teie uiraʻa, ʻua faʻaroʻo na ʻoe ra, e au ia te tahi tiʻaturiraʻa. E mai te peu e, tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā e uiraʻa ānei tā ʻoutou, e nehenehe ā tō ʻoutou e patapata mai tō ʻoutou mau manaʻo, i niʻa i tā ʻoutou ānei reni roro uira, teie tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60, mai te peu e, tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, tē vai ra ia tō tātou haʻapaʻo pitopito, e nāna te reira e faʻanaho atu i tā ʻoutou nei mau uiraʻa. Teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro ra e ani tō tātou taeaʻe, faʻahaʻamanaʻo mai tātou i te ʻohipa i tuatāpapahia e tātou inanahi ra, nō te review-raʻa mai i te mau parau atoʻa tā te Atua i faʻaara mai ia tātou. Māuruuru. ʻOia nei, tuahine Ana, e te tahi ā haʻamanaʻoraʻa, e tā tātou tumu parau, te parau ra, e te mau tāpaʻo o te Atua ra. E roto ra i haʻapāpūhia te vāhi, te mau tāpaʻo o te Atua ra, nō te tiʻaraʻa Atua o Ietu Metia. Te Tamaiti a te Atua. Nō reira, te reira te tumu parau tā tātou e hiʻo mai roto i te hepetoma tā tātou e rātere atu nei. E, ia au tā tātou ʻīrava i taiʻo aʻe nei, te parau ra, e au tātou i te mea pāpū maitaʻi, mea māramarama maitaʻi te Pīpīria e parau ra mai, ʻo Ietu Metia, e Tamaiti ia nā te Atua. ʻUa hōʻē ʻoia e tōna Metua, e i vai noa hoʻi ʻoia i te mau tau atoʻa ra. E nā terā ia ʻīrava roto i te Ioane i te pene 1, te ʻīrava mātāmua. E hōroʻa mai te reira faʻaotiraʻa ia tātou. Ioane, pene 1, e te ʻīrava 1. I vai na te Roto i te mātāmua ra. I te Atua ra hoʻi te Roto, e ʻo te Atua hoʻi te Roto. E riro paha tātou i te ui, te mau manaʻo. E te parauhia ra parau nō te Roto. E aha paʻi ia teie Roto, ʻo vai te Roto. E roto i te ʻīrava 14, e reira e roaʻa mai ia tātou te pāhonoraʻa tā te Pīpīria i vaiiho mai nō te haʻamāramaramaraʻa ia tātou. E roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, i riro mai nei te Roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai i ō tātou nei. E ʻua ʻite mātou i tōna hanahana, mai te hanahana e au te Tamaiti fānau tahi a te Metua ra. ʻUa ʻī i te maitaʻi e te parau mau. Nō reira, te pāpaʻi o Ioane, i vai na te Roto i te mātāmua ra, e nehenehe tātou ʻia tātara, i vai na Ietu i te mātāmua ra. I te Atua ra hoʻi ʻo Ietu, ʻoia hoʻi te Roto, e ʻo te Atua hoʻi te Roto, ʻo te Atua hoʻi ʻo Ietu. Te haʻapāpūraʻa mātāmua teie tā Ioane i hōroʻa mai nō niʻa iho ia Ietu Metia. Te tumu parau ia tā tātou i tuatāpapa e hiʻo, i roto i te mau tāpaʻo i hōroʻahia mai, i roto i tāna ʻevaneria, e nehenehe tātou i ʻite te mau tāpaʻo nō te Atua ra ʻo Ietu Metia. Terā, i roto i te tumu parau hiʻohia mai inanahi nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, tō Ietu paʻi faʻaʻamuraʻa i terā 5000 taʻata. I te taime hōʻē. E aha te māʻa, e aha te faito māʻa i hōroʻahia, i ravehia nō te reira tāpaʻo, nō te reira temeio. Tā tātou te ʻīrava, tē nā ʻō ra, te parau ra ʻAneterea. E pae pane teie, e piti ia, nā te hōʻē tamaiti iti. E aha paʻi e ravaʻi ai teie 5000 taʻata. Terā, rave mai ra Ietu i taua pane ra, e taua mau iʻa ra, haʻamaitaʻi atu ra i te Atua, e ani e, mai haʻamaitaʻi noa mai te Atua ra, e ʻua nehenehe ʻia faʻaʻamuhia teie 5000 mau taʻata i taʻiruru mai taua mahana ra, taua taime ra, ʻua ʻamu, e ʻua toe mai. E tē ʻite atoʻa ra tātou, te mau ʻīrava inanahi nei, e te māʻa i toe mai, ʻua haʻaputuhia, ʻua ʻohi faʻahouhia mai, e 12 mau mau fāriʻi, tei noaʻa faʻahou mai. Rave e te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. E riro paha ia tātou te manaʻo e te hiʻo, ʻae, ʻāʻamu noa teie, mau faʻanehenehe noa paha parau. Mea, i roto rā i te Pīpīria, tē faʻahiʻo-atoʻa-hia ra, faʻahaʻamanaʻo-atoʻa-hia ra ia tātou i teie mahana nei. ʻO Mōte, nō te mea tē vai ra te faʻaauraʻa, i niʻa ia Mōte. E aha paʻi tā Mōte ʻohipa i rave? E nehenehe ʻia faʻaau-atoʻa-hia te ʻohipa tā Ietu e rave ra i teie nei. Nō te aha, nō te mea, ʻua riro ʻo Mōte ei perofeta faʻahiahia roa nō te mau taʻata ʻĀti Iuta. E nō terā mau mea, mau tahuʻa, mau Pharisea, hopeʻa ʻore rātou te parau nō Mōte. Terā, e aha tā Mōte ʻohipa i rave? Taime i iritihia mai ai ʻo nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai roto mai faʻatītīraʻa i ʻAifiti, ʻua rātere rātou nā roto i Mētēpara. E ʻua pure ʻo Mōte i te Atua hōʻē taime, ʻaita tā rātou, tē amuamu ra te nūnaʻa, e ʻua ani ʻo Mōte i te Atua te tahi faʻanahoraʻa. E te pāhonoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻua niniʻihia mai te māna nā te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, e ʻeiaha noa nō te hōʻē tāmāʻaraʻa, nō te roaraʻa rā 40 matahiti. Te faʻaamu-noa-raʻahia te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te māna, tō rātou tere i roto i Mētēpara. Nō reira, i niʻa i te parau nō te māna, e rave rahi mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai, tāʻu rā e tāpeʻa mai ra. ʻUa faʻaamu ʻo Mōte ia ʻĪteraʻera, nūnaʻa ʻĪteraʻera i te māna, e ʻua faʻahiahia roa te mau parau ʻĀti Iuta, mau Pharisea i terā tau tō Ietu, tē faʻahiahia ra rātou, e ʻite tātou te tahi mau ʻīrava i muri mai. Terā, e faʻatūʻatiraʻa i niʻa iho tā Ietu ʻohipa i rave, i niʻa iho terā 5000 taʻata, tē ʻite atoʻa ra paʻi teie mau taʻata nei, ʻae, ʻua faʻaara mai te mea ʻo Mōte. ʻO Mōte. E roto i te parau faʻaara a Mōte, i roto i te Teuteronomi, pene 18, e ʻīrava 15. Teuteronomi, pene 18. ʻĪrava 15. Ia, 18, Teuteronomi, pene 18, e te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E faʻatupu tō Atua ra ʻo Iehova i te hōʻē perofeta nā ʻoe i rotopū iā ʻoe ra, i te hōʻē i te mau taeaʻe nō ʻoe ra, mai iāʻu nei, ʻoia tā ʻoutou e faʻaroʻo. E nō reira, te taime Ietu i faʻaʻamu ai i teie 5000 mau taʻata i terā pane e pae, teie, tē ʻite atoʻa ra ia te mau taʻata i te reira tau, terā paʻi tau tō Ietu, ā. E tā tātou ia e taiʻo i roto i te Ioane i te pene 6 e te ʻīrava 14. Ioane, pene 6 e te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, e ʻite aʻera taua mau taʻata ra i taua tāpaʻo a Ietu i rave ra, ʻua nā ʻō aʻera rātou, ʻo taua perofeta mau teie e haere mai i te ao nei ra. Nō reira, ʻua ʻite rātou te mau pāpaʻiraʻa a Mōte, i au terā parau tohu tā tātou e hiʻo aʻenei i roto i te Teuteronomi pene 18, ʻīrava 15, e tē faʻahiʻo ra rātou te ʻohipa i tupu i niʻa iho iā Ietu, tē faʻaʻamu i teie 5000 taʻata. Terā, ʻite tātou, e muri mai atoʻa, e roto i te hōʻē taime, Ietu, i roto i te pene 6 noa, Ioane pene 6, e te ʻīrava 35. Ioane pene 6, ʻīrava 35. Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iā rātou, ʻo vau te pane ora, ʻo tē haere mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e poʻia. E tē faʻaroʻo mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e poʻihā. Nō reira, tē faʻatupu nei teie tāpaʻo tā Ietu, haʻapāpūraʻa te parau tohu a Mōte, e ʻōna iho Ietu iho tē parau nei, ʻo vau te pane ora. Haʻapāpūraʻa ia tā Ietu hōroʻa mai. Fai te tahi paʻi ia mau manaʻo, pūʻohuraʻa i te mau manaʻo i tuatāpapahia mai, e rave rahi atu ā. E riro paha tuahine Ana, tē vai ra te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻaʻāpiti atoʻa mai. E, nō te mea, i roto i teie perofeta, ʻua hōroʻahia paʻi te hōʻē hiʻoraʻa i niʻa iho iā Mōte, e te faʻanahoraʻa mau Mōte, ʻua riro atoʻa paʻi ʻo Mōte mai iā Ietu atoʻa ra paʻi te huru, ā. E, te reira te hiʻoraʻa i parauhia ai ē, tē vai ra hōʻē perofeta e haere mai iāna atoʻa te huru. Teie nei, ʻua ʻite ia tātou ʻo vai tē haere mai nā muri, ē? ʻO Ietu hoʻi. ʻO tā tātou ia haʻapiʻiraʻa teie poʻipoʻi, taeaʻe Anselme. Tā tātou ia e tuatāpapa mai teie poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau teie poʻipoʻi. ʻO ʻoia mau te perofeta. Te uiraʻa i ʻō nei. ʻOia anaʻe te mau perofeta rahi roa aʻe, i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau perofeta atoʻa. I roto i te hiʻoraʻa te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua riro Mōte e mea ra, e hiʻoraʻa rahi nō rātou. Mau mea atoʻa e faʻahoʻi rātou i niʻa iā Mōte. Te ture a Mōte, te arataʻiraʻa a Mōte, mau faʻanahoraʻa a Mōte. E ʻua haʻamau paʻi tō rātou niu i niʻa iho iā Mōte. Terā, faʻahiahia rātou iā Mōte, mai te mea ra e perofeta rahi teie. ʻIa haere mai rā Ietu, tē rave nei Ietu te tahi mau tāpaʻo i mua roa iā rātou. Terā, ʻia hiʻo nei tāua i roto i te Ioane i te pene 6, e te ʻīrava 32, e 31, 32 mā. Ioane, pene 6, ʻīrava 31, te 32. Tē nā ʻō ra, i ʻamu na tō, mau ʻāti Iuta te parau nei. I ʻamu na tō mātou hui metua i te mana, i te mētēpara ra, ʻo tei pāpaʻihia ra ē, i hōroʻa mai na ʻoia i te pane nō te raʻi, nā rātou ei ʻamuraʻa. Terā ia tā rātou i rā, Mōte, faʻaʻamu nei mātou te mana, tō mātou hui metua, 40 matahiti, mea faʻahiahia mau. E nehenehe mau e perofeta rahi ʻo Mōte. 40 matahiti faʻatāmaʻa noa ra. Poʻipoʻi aʻe, poʻipoʻi aʻe, e tae noa atu i mahana tāpati, tē vai atoʻa ra te mana e faʻataʻahia, tātaʻi piti i te ʻohiraʻa. I roto rā i te ʻīrava 32, tē parau ra Ietu. ʻUa parau mai ra Ietu iā rātou. ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau iā ʻoutou. ʻAore Mōte i hōroʻa mai te pane o te raʻi nā ʻoutou. ʻUa hōroʻa mai rā taʻu Metua i te pane mau o te raʻi nō ʻoutou. E faʻaʻite tā Ietu i hōroʻa nei. Nō te tamariʻi ʻĪteraʻera. Terā mana tā rātou i ʻamu nō te raʻi mai, tā rātou hui metua. Nō te raʻi mai hoʻi ia. Nā Mōte roa i te reira, 40 matahiti, ʻeiaha e faufau ʻore mai. E tē parau nei ra ʻo Ietu ē, ʻāmene, ʻāmene, e parau atu iā ʻoutou, ʻaore Mōte i hōroʻa mai te pane o te raʻi nā ʻoutou. Nō te mea, te tahi tumu, te pane o te raʻi tā Mōte i faʻaʻamu i tō ʻoutou hui metua. Muri mai te reira, ʻua pohe rātou. ʻUa pohe rātou i te pae tino nei, mai tā tātou e fāriʻi i teie mahana. ʻĀreʻa rā, muri mai tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua hōroʻa mai rā taʻu Metua i te pane mau nō te raʻi nō ʻoutou. E aha paʻi tā ʻoe ra? Terā, te pane tā Mōte, terā mana i faʻaʻamu iā ʻĪteraʻera, terā 40 matahiti, tae mai hoʻi te taime, ʻua pohe mau hui metua. ʻAita rā faʻaʻoto, ʻaita rā taime. E tē haʻapāpū nei rā Ietu, ʻua hōroʻa mai rā taʻu Metua i te pane mau o te raʻi nō ʻoutou. Teie pane, e terā ia tā tāua e taiʻo ra i roto i te ʻīrava 35. ʻUa parau mai ra Ietu iā rātou, ʻo vau te pane ora. ʻO tē haere mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e poʻia, e tē faʻaroʻo mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e poʻihā. Teie nei, Ietu tē parau nei, ʻo vau te pane ora. Tē haere mai iāʻu ra, tē ʻamu iāʻu ra, ʻeita e pohe faʻahou i te poʻia, ʻeita atoʻa e poʻihā faʻahou. ʻAita te mea, mea huru tapitapi, mea huruhuru ʻē tō te parau. E ʻamu tātou i te reira, ʻaita e poʻia, ʻaita e tāmau faʻahou. ʻAita e tāmau faʻahou. E au ʻāparau teie e parauhia nei Ietu. E manaʻo te tā Ietu hinaʻaro parau nei, maori rā teie māʻa vārua, te parau nā te Atua, ʻia fāriʻi tātou i te reira, e mai te pape pihaʻa ra, e haʻahaumārū ʻōna iā ʻoe i te mau taime atoʻa, e tauturu ʻoia i tō tātou oraraʻa mōrare, tō tātou oraraʻa pae vārua, e i te mau taime atoʻa. Taua pape ra ia tā Ietu hinaʻaro e faʻainu ia tātou, e taua māʻa ra ia o te parau nā te Atua, tā Ietu hinaʻaro e faʻaʻamu ia tātou. E te parau atoʻa nō te māʻa, teie pane ora ʻo Ietu iho, terā ia tā tātou i ʻite e hōroʻahia mai i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, tā pene 11, te ʻīrava 25. Taua māʻa vārua ra, terā atoʻa ia te māʻa e hōroʻahia mai, ʻua parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia, e ora. E ora ʻoia. Teie nei, terā māʻa vārua, te parau nā te Atua, tā Ietu hinaʻaro e pūpū mai ia tātou, maori rā ʻia fāriʻi nei tātou iā Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou feruriraʻa. Pohe noa tātou i te hōʻē mahana. E ora ā ia. Te parau ia nō te tiʻafaʻahouraʻa. I parau Ietu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Terā ia māʻa vārua tāna e hōroʻa mai nō tātou. Te tiʻaturi i teie mahana. E ʻere e tae te hōʻē taime i muri aʻe i te poheraʻa, e ʻimi e mea nāfea ra te parau nō te ora mure ʻore. Taime tē ora ra tātou, ʻa ʻamu i te māʻa vārua, te parau nā te Atua, e ʻa inu i te pape haumārū, nō roto mai te parau nā te Atua, e vai te reira i te pihaʻaraʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore. E a muri noa atu. Te faufaʻaraʻa ia, tā te mau parau atoʻa, e tautururaʻa ia tātou. Te tahi manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi. Haere tātou i niʻa i terā uiraʻa, i roto noa hoʻi tā tātou mea, i roto hoʻi paʻi ia teie mau pene. E aha paʻi te pāhonoraʻa a te taʻata i tāna temeio? E mea nāhea paʻi ʻo Ietu i te tātararaʻa i te haʻapiʻiraʻa, i tāna mau pipi ānei, ʻaore rā te mau taʻata atoʻa e haʻati ra iāna, e ʻo vai ʻoia? Te mau manaʻo tā tātou, tā tāua e hiʻo e tātara aʻenei ra, te manaʻo rahi roa tē hinaʻaro ra Ietu e faʻahoʻi mau mea atoʻa, mau faufaʻa atoʻa i niʻa iho iāna. I haere mai ʻoia i te fenua nei, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. ʻEiaha nō te oraraʻa pae tino noa. ʻEiaha nō te oraraʻa nuʻu e nuʻu, ʻo te pātireia. Terā rā oraraʻa mure ʻore, tā te Atua e hinaʻaro i te hōroʻa mai. Ioane pene 3 ʻīrava 16. Tē tiʻaturi nei au, mea mau ʻāʻau ia ʻoutou te reira mau i te ʻīrava. Ia. Te parau ia nō te ora mure ʻore. Haere mai Ietu i te fenua nei, nō te mea noa tātou, ʻua hara pāʻatoʻa, ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua. Tā Pauro ia parau mai. Teie nei, nō te mea ʻua ʻere tātou i te ora mure ʻore. Nō te pohe anaʻe tātou pauroa. Haere mai Ietu nō te faʻatupu te hōʻē tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, tei pohe nei te tātauro, e tāraʻehara nō tātou. Te reira anaʻe te rāveʻa e ʻaita atu. ʻAita e faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu, e noaʻa i te ora mure ʻore. E nō reira, nā te parau nā te Atua, nā te Pīpīria, te parau faʻauruahia mai te Vārua Maitaʻi, ia tā Timoteo 2 pene 3 ʻīrava 16. E te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, e mea faʻauruahia mai te Atua. E ʻere nā te taʻata e feruri, mana i manaʻo te reira. Mea faʻauruahia mai rātou, mea nā te Vārua Maitaʻi e tūraʻi i teie mau taʻata nei, ʻia pāpaʻi i teie mau parau atoʻa, tuʻuhia mai roto i teie puta tā tātou parau nei te Pīpīria, e riro ia tātou i ʻite ē, e aha rā te aʻoraʻa, e aha te mau haʻapiʻiraʻa, e aha te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e nehenehe ia tātou, te taʻata hara nei, ʻia fānaʻo faʻahou i te ora mure ʻore. E taua ora mure ʻore ra, ʻaita atu, i roto nei ia Ietu, tei pohe nei te tātauro, mea, ʻo tē tiʻa mai ra, nā roto i te mana o te Atua, tē tiʻa faʻahou mai te pohe mai. E tiʻa roa ia Ietu ʻia parau ai, ʻo vau te tiʻa-faʻahou-raʻa. Tei iāʻu te tiʻa-faʻahou-raʻa i te ora. Nō reira, te tahi manaʻo, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, te uiraʻa hau ra vau terā uiraʻa. E aha paʻi te tumu i haere mai ai Ietu i te fenua nei, nō te mea, e rave rahi matahiti, tō te mau taʻata tiʻa-noa-raʻa hōʻē faʻaora nō rātou i haere mai i te fenua nei. Nō tāna nei mau temeio, nō tāna mau ʻohipa nei, faʻaoraraʻa taʻata, te reira te tumu ʻōna i haere mai i teie nei ao, ʻaore rā, tē vai faʻahou atu ra te mau ʻohipa tāna i hinaʻaro e faʻaʻite mai ia tātou. ʻOia mau tuahine Ana, e hou ra paʻi nei iho i terā uiraʻa, terā pāhonoraʻa, te manaʻo paʻi o te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, terā rā tau. Tā rātou tiʻa ra, tē tiʻa ra rātou hōʻē Metia. Tē tiʻa ra rātou hōʻē faʻaora. Mea taʻa ʻē rā tā rātou hiʻoraʻa, tā rātou faʻanahoraʻa. Tē tiʻa ra rātou i te hōʻē Metia, nō te haere mai faʻaora ia rātou i te hau Roma. Nō te mea, tei raro aʻe rātou te faʻatereraʻa a te hau Roma i terā tau. Tō rātou hinaʻaro, ʻaita tō rātou māuruuru roa ra teie faʻatereraʻa mea a te Roma, e tītauhia rātou te tahi mau tute. ʻO Pirato mā ia te mea, ʻo Herota mā, ʻo rātou te faʻatere ra. E ʻere rātou te ʻāti Iuta, e hau Roma rātou. Teie nei, teie mau fenua ʻĪteraʻera. Tei raro aʻe rātou te faʻatereraʻa a te hau Roma, ʻaita rātou e māuruuru. Nō reira, tā rātou tiʻaraʻa, hōʻē Metia, tē haere mai faʻaora ia rātou. E te parau ra te Pīpīria, ʻaita ʻo Ietu i haere mai nō te reira tumu. Nō te faʻaoraraʻa ia rātou i te oraraʻa poritita. Haere mai ra Ietu nō te hōʻē fā taʻa ʻē atu. E nō reira, te mau temeio tā Ietu i rave i mua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō te faʻaʻiteraʻa ia, tōna tiʻaraʻa, e pūpū ra, e fafau mai ra ia rātou te parau nō te ora mure ʻore. Te tahi oraraʻa taʻa ʻē atu, hau atu i tā rātou e tītau ra. Nō reira, ʻaramoina ia rātou, rātou mau manaʻo. Nō reira, tē vai ra te mau faʻahitiraʻa tā Ietu e parau ra. ʻO vau te pane ora. Teie nei, te pane ora e. Nō te tātara ia rātou i te hau Roma. ʻAe, e faʻatītīraʻa te hau Roma. Nō reira, mea ʻē roa te fā tā Ietu i hōpoi mai ra, terā pane ora, te parau ia nā te Atua e noaʻa i te ora mure ʻore. E ʻia tātou taʻata nei i niʻa i te mau maitaʻi i te pae tino nei, mai te fafau mai nei Ietu, te hōʻē maitaʻi i te pae vārua. Terā, ʻaita atoʻa paʻi tātou e faʻaʻere roa i te mea, oraraʻa maitaʻi i te pae tino nei. Mea, tē vai nei rā te hōʻē oraraʻa faʻahiahia aʻe, hau aʻe, tā Ietu e hinaʻaro hōroʻa nō tātou, te parau ra nō te ora mure ʻore. E nō te roaʻa terā ora mure ʻore, teie rā te mea e au tātou ʻia mātau i te ʻamu i taua māʻa vārua ra. Parau nā te Atua, nāna hoʻi e faʻaʻite mai ia tātou te ʻohipa tā Ietu i haere mai. Paʻi, tē vai atu ra paʻi te mau manaʻo, tuahine Ana. E, nō te mea, i roto i te faʻanahoraʻa o teie nei haʻapiʻiraʻa, tē hinaʻarohia ra te tahi māramaramaraʻa nō tātou te mahana ʻoutou hoʻi ra e hiʻo mai nei. E, mai te peu e Pīpīria tā ʻoutou, ʻa taiʻo atoʻa mai nā muri iho ia māua teie nei mau ʻīrava, ʻia nehenehe atoʻa ʻoutou ʻia māramarama. Parau mau, ʻaita ʻo Ietu i haere noa mai i roto i teie nei ao, nō te faʻaʻohipa noa ra i terā mau ʻohipa temeio ānei, te mau tāpaʻo ānei, ʻua haere mai ʻoia nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata i roto i tō rātou mau maʻi, ʻaore rā, i roto ānei i tō rātou mau fifi oraraʻa nei, ʻaore rā te tahi mau fifi ʻohipa nei, ʻo tāna hinaʻaro ra e faʻaʻite, ʻoia hoʻi terā ia parau nō te ora mure ʻore. Tā tātou ia e nehenehe e ʻite mai i teie mahana, mai tā tō tātou taeaʻe e faʻaʻite atu ra i ʻarauaʻe nei. ʻUa haere mai ʻoia nō teie, ʻaita ʻoia e haere noa mai ra, nei te faʻanahoraʻa a teie mau taʻata e hiʻo mai ra iāna ē, ʻaore rā e hiʻo mata ʻē mai ra iāna. ʻUa haere mai ʻoia, nehenehe e parau ē, e ariʻi teie nō roto i teie nei fenua ʻĪteraʻera. E ʻite mai ia tātou ʻarauaʻe. E haere faʻahou ā tātou i mua. Tē nā ʻō ra paʻi teie mau faʻahitiraʻa parau mātāmua e hitu. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo vau. I roto i te ʻEvaneria a Ioane, teie parau paʻi ʻo vau. E tūʻati tōna tūʻatiraʻa i niʻa i te parau o te pane ora. E, ʻoia, ʻo Ietu iho i te faʻahiti ra, ʻo vau te pane ora, roto i te mau ʻīrava tā tātou hiʻo aʻenei, ʻo vau te pane ora, e muri mai tē vai ra te faʻahitiraʻa atoʻa, ʻo vau te māramarama o teie nei ao, ʻo vau te ʻūputa, ʻo vau hoʻi te tīaʻi māmoe maitaʻi, ʻo Ietu terā e faʻaʻite ra. ʻIa parau na e ʻōna, ʻia parau paʻi Ietu ē, ʻo vau te pane ora. Tē vai ra paʻi te mau tāpaʻo haʻapāpūraʻa te ʻohipa tāna e parau ra. Mai tā tāua e taiʻo aʻenei, terā 5000 taʻata. E pae noa pane, e piti iʻa. ʻIa parau na Ietu, ʻo vau te pane ora. E nehenehe ʻua faʻatupu te reira ʻohipa i teie nei ra, mea, tē vai atoʻa ra parau nō te ora mure ʻore. Teie nei, hōroʻa na mai Ietu te parau, hōroʻa atoʻa mai ʻōna te tāpaʻo haʻapāpūraʻa, terā tiʻaraʻa i tōna. Teie nei, niʻa paʻi terā tiʻaraʻa ʻo vau. Vau. Te mea mātāmua i ʻitehia i terā parau, roto ia i te pene Exodo, pene 3, pene 3. E, nā te ʻīrava 14 paha tāua e taiʻo mai. E haʻamanaʻo ra tātou, e te taime i parau i piʻi ai te Atua ia Mōte, e haere i Faraō, haere i ʻAifiti, e nō te ʻiriti mai tō nūnaʻa taʻata. E ʻoia i haere ia Faraō. E mea, huru raurau i Mōte i tōna pō, nā te ʻoe hoʻi ʻo haere fārerei ia Faraō. E ʻoe i mua te nūnaʻa. Mea taʻata ʻūʻū hoʻi teie. E tiʻaturi mai ānei rā hoʻi rātou iāʻu i haere atu. Mea, tae noa atu te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i roto paʻi i terā Exodo i te pene 3, i roto i te ʻīrava 13, haʻamata tāua nā te ʻīrava 13. ʻUa parau atu ra Mōte i te Atua, ʻia tae rā vau i te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra, e ʻia parau atu vau ia rātou, i tonohia mai au e te Atua, e tō ʻoutou mau metua, ia ʻoutou nei. ʻIa nā ʻō mai rā rātou iāʻu ē, ʻo vai te iʻoa? E nāhea atu vau ia rātou? E? I ani mai ia rātou, ʻo vai paʻi te iʻoa, haʻamau ʻoe nei tō iʻoa. E, ʻo vai te iʻoa, e nāhea atu vau ia rātou? ʻĪrava 14, terā i te pāhonoraʻa. ʻUa parau mai ra te Atua ia Mōte. Te Atua iho te paraparau mai nei ia Mōte. Tē vai nei au, ʻo vau e vai nei. ʻAita, terā taime, ʻaita te Atua i hōroʻa mai terā iʻoa, ʻo Iehova vau, ʻaore rā ʻo te Metia vau. Tē nā ʻō ra, tē vai nei au, ʻo vau e vai nei. E ʻua nā ʻō mai ā ʻoia. Teie tā ʻoe e parau atu i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. Nā tē vai nei au i tono mai iā ʻoutou nei. Terā ia tiʻaraʻa, ʻo vau. Nā tē vai nei, tē vai nei au, e hōroʻa. Teie nei, ʻo Ietu, roto i te mau ʻīrava tā tātou i hōroʻahia mai, roto i te ʻEvaneria tā Ioane pāpaʻi, pinepine Ietu te faʻahiti i terā parau, ʻo vau te pane ora. Hōroʻa mai ra ʻōna te tāpaʻo, faʻaʻite ra, tāna e parau ra, e nehenehe ʻōna e faʻatupu. Nō mai ʻōna hoʻi iho te ora. ʻŌna hoʻi te ora. E te vāhi, te parau ra Ietu ē, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Teie nei, ʻo Ietu tē tūrama mai i te mau taʻata atoʻa i tōna ra puʻe tau. ʻAita rā rātou i fāriʻi i te reira māramarama. ʻIa au tā Ioane faʻahiti ra te pene mātāmua, ʻua haere mai te māramarama i ʻōna iho, ʻaita rā te māramarama, ʻaita rā te pōiri i fāriʻi atu iāna. Teie nei, Ietu te māramarama. Mea nāfea paʻi ia tō Ietu haʻamāramaramaraʻa ia rātou? Nā roto i tāna mau parau haʻapiʻiraʻa i hōroʻa atu i roto ia rātou. ʻAita rā te taʻata, ʻaita rā te nūnaʻa i fāriʻi mai te reira. Te tahi manaʻo atoʻa te parau ra, ʻo vau te ʻūputa nō te ora. Teie nei, roto i tā Ietu haʻapāpū ra, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora, ʻaore roa taʻata e tae tāʻu Metua ra, maori rā iāʻu. Iāna. Maori rā, ʻo ʻōna iho ia te ʻūputa, fāriʻi ia Ietu, teie nei, ʻia hiʻo ra i te mau parau tamariʻi i te reira, ʻua pohe te taʻata ra i niʻa i te tātauro. E nehenehe ā ia e tiʻaturi faʻahou. Mea ʻia tiʻa mai rā Ietu mai te pohe mai. E aha atu ā paʻi ia tā tātou? Haere tiʻa atu ia tātou ia vai ra e ʻimi i te parau nō te ora. I roto ia Ietu, tē tiʻa mai mai te pohe mai. Nō tātou atoʻa i teie mahana. ʻO ʻōna hoʻi ia te ʻūputa. E tē nā ʻō ra te tahi, roto i te Ioane pene 10, ʻīrava 11, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi. ʻUa tohu atoʻa nō Tāvita te reira, roto i te Taramo 23. ʻO vau te tīaʻi māmoe maitaʻi, roto i terā ʻīrava, Taramo 23. Teie nei, roto, ʻua parau noa paʻi roto i te reo Tahiti, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi. Teie nei, ʻua fāriʻi ra Ietu mai te tīaʻi māmoe. ʻUa haere mai Ietu, ʻua haʻaputuputu tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe e fāriʻi i te ora mure ʻore, ʻaita rā e fāriʻihia. Nehenehe ia parau ē, teie te tīaʻi māmoe, tei faʻaʻamu ia rātou i te māʻa. Te reira atoʻa te tahi manaʻo. E tīaʻi māmoe maitaʻi teie, e nehenehe ʻōna e faʻatāmaʻa ia rātou, faʻatāmaʻa, e hia rahi rā, e hia rahi rā taʻata tāna i faʻaʻamu. I te pae pape, i te pae ʻāpoʻo pape a Iatopa. Teie vahine Tamaria i haere mai. Tē nā ʻō ra Ietu mai te, ʻa, hinaʻaro ʻoe i te pū mea pape, nā ʻō ra terā vahine. Nā hea ʻoe tā ʻoe pape roaʻa ai, ʻaita tā ʻoe e fāriʻi. Tē parau atu ra Ietu, ʻaita ʻoe e ʻite ra ʻana te pape tā ʻoe e hōroʻa atu iā ʻoe, ʻo ʻoe ia tē ani mai ai pape. Teie nei, te taime rā ʻōna i ʻite ʻo Ietu teie, hoʻi atu ra ʻōna roto i te ʻoire, e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa. Haere mai ʻānui te pape. Haere mai faʻahaumārū ia ʻoutou pāʻatoʻa, e te mau taʻata atoʻa tei taʻiruru mai i terā taime i pīhaʻi iho ia Ietu te haʻapiʻiraʻa ia rātou. E muri mai tē parau ra te mau taʻata ē, e ʻere atu ra nō tā ʻoe parau, i niʻa iho paʻi te vahine. E ʻere paʻi nō tā ʻoe parau, i parau mai, faʻaroʻo e mātou, i te pāpū ra mātou, ʻo ʻoia mau ā. Nō reira, mea rahi mau tāpaʻo tā Ietu i rave, e haʻapāpūraʻa mai ia tātou, tōna tiʻaraʻa Atua. Mai te peu e tapitapi ia tātou i teie mahana, tātou terā e hāmani ra te manaʻo. Mai teie mau ʻĀti Iuta tātou, ʻia rave Ietu te hōʻē tāpaʻo, e ʻimi ia rātou te mau rāveʻa nō te haʻamouraʻa, nō te tīneiraʻa ia Ietu. E rau te huru te mau rāveʻa tā rātou e ʻimi ra, nō te haʻafifiraʻa, te tiʻaraʻa o Ietu, e te ʻohipa tā Ietu e rave ra. Teie nei, e mea rahi atoʻa mau hiʻoraʻa. Te parau atoʻa ra i ʻō nei, te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Te tiʻa, ʻoia, tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Ia Ietu paʻi parau ē, ʻo tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻAita Ietu i parau noa. E toru taime, terā metua vahine, tāna tamaiti nō Naina. Tē ʻāfaʻihia ra e huna, tē haere mai ra te pereʻoʻo nō te ʻāvae huna. I reira tāpeʻa Ietu, ʻua faʻaorahia mai terā tamaiti. Māuruuru te metua vahine. E nō terā hōʻē tamahine iti, nā te ariʻi, raʻatira hānere, ʻua faʻaora-atoʻa-hia Ietu. Mea hau atu rā te reira, i roto paʻi te parau nō Rātaro. E faʻaoraraʻahia mai Rātaro, mai roto mai Menema, e maha ia mahana i muri aʻe tōna poheraʻa. I niʻa i terā faito ra, ʻua haʻamata te tino e tāhuti. Hau. Mai te reira rā. Riro, ʻae, mai te reira te huru. Teie nei, e tuahine Ana, hinaʻaro hoʻi i tō tātou manaʻo i muri. ʻIa fānaʻo ai paʻi tātou terā ʻīrava roto i te Mareko. E parau ra nō terā taʻata e pīhaʻi iho i te ʻāpoʻo pape nō Petetaita. Haere atu ra Ietu, ʻo Ietu tē haere atu e fārerei iāna, nō te muso, tāpeʻa mau vāhi. Tē nā ʻō ra Ietu iāna, ʻa tiʻa i niʻa, ʻa rave tō roʻi, haere. E mahana tāpati taua mahana. ʻImi atu ra te mau Pharisea, te mau taʻata haʻapaʻo ture nei, te haʻafifi ia Ietu nō terā parau tāpati. ʻAita rātou i ʻite i te parau nō te ora. Tō te ʻohipa faʻahiahia. 38 matahiti te pohe noa ra te maʻi. E, te ora. ʻUa faʻaorahia paʻi. ʻUa riro terā ia te ora o terā taʻata i terā mahana, e tāhitohito ra ana rātou. Nō niʻa hoʻi ia te parau nō te tāpati, nō teie noa ʻō taʻahu e te hoʻi ra i te fare. Te taime paʻi Ietu i faʻaora mai ai ia Rātaro. Faʻaora mai. E ʻere te mahana tāpati. ʻA faʻahiahia paʻi ia, nō te mea e ʻere te mahana tāpati. Mea faʻahiahia i ora, e maha mahana, ʻua tiʻa mai. Mai te parau ra te mau ʻīrava, roto i te Ioane. E hiʻo mai paha tāua terā mau ʻīrava. Roto i te Ioane, i te pene 11, e te ʻīrava 47 i 48. Ioane, pene 11, ʻīrava 47, 48. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua haʻaputuputu mai ra te mau tahuʻa rarahi, e te mau Pharisea, e te Tuneteri, ʻua nā ʻō aʻera: Te aha nei tātou, e rave rahi hoʻi tō te mau taʻata tāpaʻo e rave nei. I muri aʻe ia tō Ietu faʻaoraraʻa mai ia, faʻatiʻaraʻa mai ia. Terā tāpaʻo tāna i rave, e? I muri aʻe ia tō Ietu faʻatiʻaraʻa mai ia Rātaro mai te pohe mai. E taua mahana, e ʻere te mahana tāpati. E ʻere. E tiʻa ia ia rātou ʻia faʻahiahia te ʻohipa tā Ietu i rave. ʻAita roa. ʻĀreʻa rā i roto i te ʻīrava 47 nā, ʻua haʻaputuputu mai ra taua mau tahuʻa rarahi ra, e te mau Pharisea, e te Tuneteri, ʻua nā ʻō aʻera: Te aha nei tātou? E aha paʻi te ʻohipa e tupu nei nō tātou? E rave rahi hoʻi tā teie nei taʻata tāpaʻo e rave nei. E rave nei. Tē ʻite ra ia rātou te ʻohipa tā Ietu e rave ra. Tē ʻite ra rātou te ʻohipa tā Ietu e rave, mai te manaʻo ra i muri mai i te reira parau tā rātou, e manaʻo tāhitohito. Tāhitohito tō muri. Teie nei, e ʻere nō terā mea, terā faʻaoraraʻa e terā taʻata i pīhaʻi i te ʻāpoʻo pape Petetaita, nō te mea mahana tāpati, ʻua riro terā mahana tāpati, e haʻaturoriraʻa ia rātou. E teie taime. E ʻere hoʻi te mahana tāpati. ʻAita tō rātou. ʻA faʻahiahia mai ia. ʻAita rā tē hepohepo nei rātou, nō te mea, te aha nei tātou. E rave rahi hoʻi tā teie nei taʻata tāpaʻo e rave nei. Tini atu nei te tāpaʻo. ʻAita, e aha paʻi te fifi nō te tāpaʻo. Faʻaʻiteraʻa mai ē, ʻo Ietu, te Metia, e ʻoia te Tamaiti a te Atua. E pāpū maitaʻi. E, nō te mea, ʻaita paʻi rātou e hiʻo ra, ʻo vai paʻi teie taʻata e tiʻa nei i mua ia rātou. ʻEiaha nō te tāpaʻo tā rātou i ʻite ra, te taʻata paʻi e rave ra teie ʻohipa. ʻAita paha rātou e ʻite ra ʻo vai teie. E riro ʻoia e fāriʻi i te reira manaʻo e tuahine Ana. Mea e riro ʻaita rātou i ʻite nei. Mea, ʻa ʻite ai rātou i te reira, tē hepohepo ra rātou, ʻo tē tiʻa mai te hōʻē mana, te hōʻē tiʻa, hau aʻe ia rātou. Tō rātou hepohepo ra, e rā paʻi te taʻata e peʻe atu ra ia Ietu. Te reira te fifi, tē pohe aʻe nei. Nō tātou tō teie mahana. ʻIa rave, ʻia tupu te tahi ʻohipa maitaʻi. Tā te Atua e nehenehe e faʻatupu mai. E nāfea tātou te hiʻoraʻa. Teie nei, nō reira Ietu roto i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa e te hepetoma mātāmua, ʻeiaha tātou ʻia hutihia e te tāpaʻo e te temeio. E nehenehe paʻi nā te temeio e faʻaʻite mai terā te mea mau, terā te mea hape. ʻEita e ʻitehia i roto i te temeio. Nehenehe nā pae piti atoʻa e faʻatupu te mau temeio. Te auraʻa ia tātou i ʻite, ʻia tuatāpapa, ʻia ʻamu i te parau nā te Atua, ʻia ʻite e aha rā tā te Atua e hōroʻa mai. E riro ia tātou i ʻite, tei hea te mea mau, e tei hea te mea hape. Te hepohepo o teie mau tahuʻa nei, nō te mea, tē rave nei Ietu i te mau tāpaʻo. ʻAita rātou hinaʻaro te reira, ʻaita e fāriʻihia ra ia Ietu. E aha atu ā paʻi ia te tāpaʻo, e nehenehe e hōroʻa, e nehenehe te taʻata nei ʻia tiʻaturi. ʻA tae atu ai, ʻa tae atu ai nō tātou i teie mahana, ʻa 2000 matahiti i maʻiri i teie nei, teie mau ʻohipa i te tupuraʻa. 2000 matahiti. ʻAita ānei e ʻaramoina ra te parau nō Ietu? ʻAita ānei tātou e faʻaturori ra te tahi mau parau tā te Pīpīria e hōroʻa mai? E hinaʻaro e faʻahuru i terā, e tāviri i terā, faʻanuʻu i ʻō, e taui i te faʻanahoraʻa. Tiʻa tātou ia te haʻapaʻoraʻa te reira, parau rā nā te Atua, eʻita ʻōna e taui. E mau terā i te fenua, ʻāreʻa tāʻu nei parau e ʻore roa e mau. Nō reira, te parau i pāpaʻihia mai terā ra tau, e Ioane, e ʻevaneria a Ioane, e vai ʻoia, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻEita e taui, tātou te taʻata nei, tō tātou ʻetaʻeta, te au ʻia tauihia, ʻia hoʻi mai i niʻa i te parau tā te Atua e vaiiho mai. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, tē vai atoʻa ra terā parau ē, ʻo vau te vine mau. E, ʻO vau te vine mau. Terā, te parau, e parau nō te vine, e parau nō te uaina. Terā, te tahi hiʻoraʻa tā tātou, tā tāua e nehenehe e tāpeʻa mai. E roto i terā ʻōroʻa i Tana, tā ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, te pape tei tauihia e uaina. Terā, i te anotau o Mōte, ʻua rave atoʻa na Mōte te tahi tāpaʻo. Roto i terā faito. ʻOia hoʻi te ʻānāvai pape Nira, te hōʻē ʻānāvai rahi terā i te fenua ʻAifiti. Tae roa mai paʻi i teie mahana, ʻānāvai rahi. E tere te pahi nā niho. ʻIa hiti parau tā te Atua i hōroʻa iā Mōte, e tauihia terā ʻānāvai, te pape, ei toto. Ei toto. E ʻua tupu. ʻUa tupu. E niho rā terā hōroʻa, hōhoʻa tā Mōte i hōroʻa, terā tauiraʻa, roto ia te ʻāuʻa riri o te Atua. Nō te faʻaroʻo ʻore, nō te ʻetaʻeta o te ʻāʻau o Faraō, te ʻore fāriʻi i te parau a te Atua, ʻia tuʻu i tōna nūnaʻa, ʻia hoʻi i Tanaana, faʻarirohia taua pape ra e uaina, roto rā i te huru o te ʻāuʻa riri o te Atua. ʻĀreʻa rā iā Ietu i haere mai ai, roto i terā ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. ʻUa taui atoʻa Ietu te pape e uaina. Nō reira, nō reira tātou parau ē, tā te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai iā tātou. ʻIa parau ana Ietu hōʻē ʻohipa, ʻo vau te vine mau, ʻoia hoʻi, tei iāna te vine mau. E nehenehe, ʻua rave ʻōna te tahi tāpaʻo, haʻapāpūraʻa i tōna tiʻaraʻa Atua. Pape. Tītau mai pape, tau miniti noa, mō reira, parau tau miniti noa, ʻōpere rā nā te mau manihini i roto i te ʻōroʻa. ʻIa inu rātou, e uaina hau aʻe te maitaʻi. Nō te aha? Te tiʻaraʻa mau, e uaina ʻino te roaʻa mai. E ʻo Ietu rā, tē inu i terā ʻāuʻa riri o te Atua, i roto i te ʻō i Tetemane. Tē pure ra Ietu e toru taime, e taʻu Metua, e taʻu Metua. E tiʻa iā ʻoe te mau mea atoʻa. E tiʻa ana iā ʻoe ʻia faʻaātea e tū te ʻāuʻa. Terā ʻāuʻa e parauhia ra. Terā ia ʻāuʻa o te riri o te Atua, tāna e au ʻia amo, haere roa i te tātauro. E ʻo Ietu, ʻo Ietu rā hou ʻoia haere i niʻa i te tātauro, faʻatupu ʻoia terā ʻōroʻa Pāta. Terā ʻōroʻa Pāta ʻōna e tāna mau pipi. E ʻere atu ra tūtia ʻārenio ʻanimara. ʻAnimara. ʻO ʻōna iho rā te tūtia. E tē parau ra Ietu, ʻo tōna iho toto. E te faʻahoʻiraʻa ra paʻi nō terā ʻāuʻa i te taime ʻōroʻa a te Fatu. E ʻo te ʻāuʻa teie nō te tātou ia i rave mai nā te hepetoma. ʻO taʻu toto ia nō te faufaʻa ʻāpī. ʻĀpī. Faʻahōhoʻahia. E ʻere te uaina taʻero. ʻAita e uaina taʻero ra, e pohe ia. Tē nā reira rā hoʻi ʻo te vahine. ʻO Ietu tē inu i terā ʻāuʻa taʻero. ʻOia tei pohe i niʻa i te tātauro. Faʻainu rā ʻōna iā tātou te uaina taʻero ʻore. Te uaina nō te ora. Ietu tē inu i te mea taʻero, nāna e faʻaruru i terā māuiui, terā pohe, terā hāmani ʻino. ʻAita e faʻaauraʻa i te parau, ʻaita e roaʻa i te parau, nō te faʻaʻiteraʻa te ʻūʻanaraʻa o te hāmani ʻino ra e rohi nei iā Ietu. Taua ʻāuʻa ra ia nō te riri o te Atua, ʻo ʻōna tei amo. ʻĀreʻa rā ʻoia, ʻua faʻainu, tē faʻainu nei ʻoia iā tātou te pape vine mau. Nō te ora. E tē parau ra Ietu, tē fāriʻi i teie nei tāpaʻo, teie nei taipe, nō te ora mure ʻore ia. Nō reira, ʻia tauturu mai te Atua iā tātou, ʻia hiʻo paʻi, e aha rā tāna mau parau e hinaʻaro e faʻaʻite iā tātou. Nō reira, tē parau ra ē, ʻo vau te vine mau. Ietu te vine mau, nō te faʻainu iā tātou i te uaina taʻero ʻore. ʻIa noaʻa rā te ora mure ʻore. Nō reira, nā te Atua tātou tauturu mai, ā. E te reira faʻanahoraʻa, nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi iā Ietu. E ʻere nō te hōʻē ʻĒtārētia noa, nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi. Nō reira, tā tātou tuatāpaparaʻa, teie mau parau tā tātou e tuʻu nei. E ʻere nō te faʻariro taʻata ʻia ō mai roto i te ʻĒtārētia. ʻIa ʻite rā te mau taʻata atoʻa, te mau hoa, te mau taʻata tupu atoʻa, te ʻohipa tā te Atua e rave ra, nō te mau taʻata atoʻa i te ao nei, ʻia nehenehe ʻia hoʻi iāna ra i te ʻutuāfare. Fānaʻo atu i te ora mure ʻore, tāna e fafau mai. Tē parau ra Ietu, Ioane pene 14, ʻia horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. Teie nei, hia tātou e ʻimi i te Atua. Hia tātou e faʻaroʻo i te reo o te Atua. Te mea ia. Tei roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Tei roto i te Pīpīria i hōroʻahia mai. ʻIa paʻi tiʻa ia, ʻia topa roa tātou i roto i te fifi, e reira tātou paʻi e ʻimi e tei hea rā te Atua. ʻOia ia. Parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻUa riro teie mau parau, parau faʻaitoitoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou oraraʻa, tiʻaturiraʻa i te Atua. ʻOia hoʻi, ʻia nehenehe atoʻa paʻi tātou, ʻia ʻore paʻi ʻia riro atoʻa mai mai teie mau taʻata e faʻatupu noa nei te mau parau tano ʻore, ʻia nehenehe rā tātou e tiʻaturi ē, ʻaita atu e ora i roto i te Mesia, e teie anaʻe, teie e parauhia ra, ʻo vai ʻoia, teie ia Mesia, tē faʻaora nei tātou i te mau taime atoʻa o tō tātou nei oraraʻa. ʻĀmene. Tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō atoʻa ra paʻi teie parau, tē faʻaoti ra paʻi te tahi pae, nō te aha paʻi ʻo Ietu, ʻaita paʻi e hinaʻaro e, nāhea vau e parau nei, ʻaita paʻi e hinaʻaro e, e riro mai ei ariʻi. E riro mai ei ariʻi, nō te aha atoʻa paʻi, ʻaita paʻi rātou, hōroʻahia paʻi, faʻaʻite paʻi ia rātou i te ʻāparau mau. ʻAore rā, te tahi mau mana taʻa ʻē ānei, e nehenehe e hōroʻa nō rātou. Teie nei, tē hinaʻaro ra rātou e uiui paʻi teie mau manaʻo, ā? Te uiraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, mai te mea rā paʻi, tē nehenehe ra paʻi Ietu e rave paʻi teie mau ʻohipa maere, mai tā rātou e ʻite mata ana, e nō te aha ʻoia i ʻore ai i hōroʻa i te mau maitaʻi, tē pūai ānei, te mau mea atoʻa, nō te aha? ʻO teie mau taʻata, teie e uiui nei teie mau manaʻo. E riro ia roto i te reo hai, tā te taʻata e ani ra. E ani ra. Terā ia mau maitaʻi pae tino, ʻo vau te pae ʻatau, ʻo vau te pae ʻaui, ʻaore terā faʻanahoraʻa, terā faʻanahoraʻa. E, ʻaita rā Ietu haere mai nō te reira. ʻUa haere mai Ietu nō te faʻaʻamu ia tātou i te māʻa vārua nō te ora mure ʻore. Nō te hōroʻa mai i te mea hau atu i te faʻahiahia i tā te taʻata hinaʻaro. E tae roa mai i teie mahana nei, tē ʻimi nei te taʻata i te maitaʻi. Pauroa tātou, e ʻimi ra tātou mau mea maitaʻi roa. Teie nei, i niʻa iho rā i tō tātou hinaʻaro, e ʻite ia e tūʻati i niʻa iho i tā te Atua. E te parau i roto i Mataio pene 6 i roto 11, e mata ana rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna ra, e nā ʻoe e ʻāmui atu i mea maitaʻi. ʻAita tātou e ʻimi tātou mea maitaʻi, e tāpaʻo te manaʻo e muri aʻe rā ʻimi atu i te pātireia o te Atua. E ʻua maitaʻi nā te oraraʻa, ʻua moʻehia Ietu. Nō reira, nā mua rā te ʻimi i te Atua, ʻimi i te pātireia o te Atua, e parau tiʻa nāna ra, te reira nā mua. Nā te Atua e haʻamaitaʻi mai. Tātou e ʻimi tātou mau maitaʻi pae tino, ʻaita paʻi nohonoho, ʻaita e ʻahoro atu i teie nei, e ʻaruʻa e maitaʻi roa atu tō oraraʻa, e hoʻi mai e. E tae mai te reira taime, e maoro ʻōna e tae mai e, e hapahapai nei i te roa atu ʻōna e tae mai. E moʻehia te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, mai te peu paʻi ʻua ō mai paʻi terā tiʻaturi ʻore i roto i te māfatu. ʻAore rā, ʻua hotu paha te tahi mau huero tā te ʻenemi i ueue atu i roto. Nō reira atoʻa paha te mau taʻata te tahi taime, ʻaita e taʻa faʻahou ra nāhea rā i roto i tō rātou nei oraraʻa. Haere ānei ia Ietu, ʻaore rā e rave noa tātou i tō tātou mau hinaʻaro. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻoia, ʻaita tāua e faʻahiti rahi parau nō te ʻenemi, nō te mea e ʻere te mea faufaʻa ē. Te mea faufaʻa ē, ʻia fāriʻi tātou i teie mahana, ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti a te Atua. I roto i te manaʻo tā e hōroʻa mai ra tuahine Ana, tē vai nei te ʻenemi pihaʻi mai. Te taime e māʻiti ai tātou i te rave mea maitaʻi, tē tūraʻi atoʻa vai ra te ʻenemi, te tahi mau haʻanavenaveraʻa, te tahi mau faʻatianianiraʻa, e nehenehe tō tātou manaʻo ʻia hahi ē, ʻia feʻaʻa te manaʻo, ʻaita atu ra i te faʻahou, e aha rā te fāriʻi. Nō reira, mea faufaʻa rahi nō tātou i ʻite. ʻO Ietu te Metia, ʻo ʻoia te Tamaiti a te Atua, tē fafau mai nei ia tātou i te parau nō te ora mure ʻore, e ʻaita atu. E nō reira, te vāhi faufaʻa rahi tō paʻi i roto i te tumu parau nō tātou i teie mahana, terā mau taime atoʻa, te parau ra Ietu, ʻo vau te pane ora, ʻo vau te vine mau, ʻo vau, nō tātou rā te taʻata nei, ʻia parau nei paʻi vau, ʻo vau, nāʻu terā, nāʻu terā, ʻo vau noa hoʻi tāʻu e faʻahanahana ra. ʻEiaha rā Ietu. ʻEiaha Ietu. Mea faʻahanahana atu ā vau i te mea, tē vai ra te tahi mau ʻohipa i te marae ʻaita rave. I te tiʻa ʻaita rave. Ietu rā, nāna mau Ietu ē, ʻo vau te pane ora. Tāpaʻo tāna i hōroʻa mai, e tae roa mai, e parau, tae roa mai teie mahana, tē faʻaʻamu noa mai nei ā Ietu ia tātou. Te maʻa tā tātou e ʻamu ra. ʻAe, nā mai te tahi, nā i tanu. Taime ʻoe tuʻu e te repo, te reira noa tā ʻoe ʻohipa e rave. He roto i te maʻa pō, ʻoutou te tahi huero roto. Ke tupu mai ʻōna, te hotu mai ʻōna te maʻa, nā vai ʻōna. ʻAita hōʻē ʻohipa tā ʻoe e rave, ʻaita e nei atoʻa nā te ʻaivānaʻa, hotu noa mai hoʻi tā rātou mau haʻari. Nō reira, tae roa mai teie mahana, tē faʻaʻamu noa mai nei ā te Atua ia tātou. Tē vai ra paʻi terā manaʻo, tā te mau ʻĀti Iuta paʻi i ʻore e ʻāfaro maitaʻi ra. I roto i te Ioane pene 8, Ioane pene 8 e te ʻīrava 58. ʻIa parau paʻi ʻo Ietu ē, ʻo vau, ʻo vau, ʻo vau. ʻŌna e faʻatiʻa roa nei āna iho. I roto i te ʻīrava 58 tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻaita ʻo ʻAperahama i fānau, tē vai nei au. ʻAita ʻo ʻAperahama i fānauhia mai i te fenua nei, i vai na vau. Tāpaʻo ia, i vai na hoʻi Ietu, ʻia au terā ʻīrava mātāmua i roto i te Ioane pene 1. I vai na te roto. I vai na te roto i te mātāmua ra. E ʻoia hoʻi te roto. E nā ia te vai noa ra. ʻAita ʻo ʻAperahama i fānauhia mai. ʻAita. ʻAita atoʻa ʻo ʻAtamu i ʻitehia mai. I vai na ʻoia. Nō reira, terā te vāhi faufaʻa rahi tā te ʻEvaneria a Ioane e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa. ʻIa ʻite tātou i teie mahana, ʻia fāriʻi tātou, ʻo Ietu te Metia, tē faʻatāhinuhia e te Vārua Maitaʻi, e faʻatāhinuhia e te Atua Metua, te mea pāpetitohia ai ʻoia, e ʻo ʻoia mau ā te Tamaiti a te Atua. Nō reira, ʻia ʻite anaʻe tātou, ʻia ʻite tātou ʻo Ietu e ʻaita atu. Haere tiʻa atu tātou ia vai ra. Teie mahana, tuahine Ana, tē maitaʻi ra te oraraʻa, ʻaita tātou hepohepo rahi ra, ʻaita tātou faʻaruru ra terā mau tūpita. Terā mau pupu i tātou, terā nūnaʻa, terā nūnaʻa e pā. Tē vai ra paʻi tātou i roto i te hau. Te mea au atoʻa teie nō tātou ʻia faʻaoti tō tātou oraraʻa, ʻia hōroʻahia nō Ietu. Nā Ietu aʻe tātou e arataʻi. Terā mau fenua, e ʻite tātou mau parau ʻāpī, teie mahana, e rave rahi, tē ʻimi ra ia, tē ʻimi ra i te Atua. Nō te aha? Tē hepohepo ra, tē fifi ra te oraraʻa, e tē ʻite ra rātou te pohe. ʻIa haruru te tūpita. ʻAia, e aha paʻi te tūpita i muri mai, ʻaita ānei e topa mai nei tōʻu fare? Ruru tō ʻoe te ʻenemi, te taʻata e ruru. Ruru, ruru tēnā. Tei roto rātou te hepohepo, e mea rahi rātou tē ʻimi ra i te Atua i teie mahana. Tātou nei rā, terā paha mea, tē maitaʻi noa ra ïa, tē hau noa ra ïa, tē tāmaʻa noa ra ïa, e hiroʻa atoʻa ra tātou, tē parau ra Ietu, ʻo vau te pane ora, te māʻa tā tātou e ʻamu ra, nā te Atua te reira e hōroʻa mai ra, nā te Atua te faʻanaho ra ia tātou. ʻO vau te ʻūputa. ʻO ʻōna nei te ʻūputa nō tātou, nō te tomo atu i roto i te ora mure ʻore. Pātōtō noa mai rā tomo. E, tē parau te ʻīrava, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Tē nā ʻō ra hoʻi te parau nā te Atua, e rāmepa tāʻu nei parau i tō ʻoutou nei ʻāvae, e tiʻarama i tō ʻoutou haereʻa. Teie ia te parau nō te tūramaraʻa i tō tātou haereʻa. ʻEiaha i te pae tino. ʻAita ʻōna, ʻaita hoʻi e hinaʻaro e mōrī. Mea noa atu ra i roto i te ao, mea tē pōiri ra te feruriraʻa, e au ia te parau nā te Atua, ʻia tūrama tō tātou hiroʻa, e tō tātou feruriraʻa, tō tātou ʻāʻau, e haere tiʻa rā tātou ia vai ra, e aha rā tā te au ia tātou ia rave. Faʻaroʻo ia Ietu, ʻoia te tumu o te ora, mau mea atoʻa. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, ʻo tae atoʻa hoʻi tāua te pae hopeʻa. E manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tō hoa rā e faʻaroʻo mai ra. E ʻua riro teie mau faʻanahoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai nō tātou i teie poʻipoʻi, e faʻaitoitoraʻa i tō tātou oraraʻa, tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo, i roto i teie nei perofeta, tei hōroʻahia mai nō tātou i teie mahana, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te māreiraʻa, te mau mea atoʻa e tupu ra i roto i teie nei ao. E ʻimi rā tātou nā mua roa te pātireia o te Atua, ʻia nehenehe te Atua i hōroʻa mai te mau mea atoʻa tā tātou e fānaʻo nei. ʻOia hoʻi, ʻimiraʻa te ʻēʻa e nehenehe ai tātou e ora. Nō reira, taeaʻe Sam, māuruuru ā i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa nei, ʻo tō hoa rā e faʻaroʻo mai ra, mai te peu e manaʻo tō ʻoe, taeaʻe Sam? ʻAita rā, faʻaoti ʻoe, te E faʻaoti atu ia vau i tō tātou pureraʻa, Te tahi ʻīrava hopeʻa nō tātou, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i tā tātou ʻimiraʻa, i roto i tā tātou tautoʻoraʻa, nō te ʻāpeʻe ia Ietu. I roto i te Mataio, pene 11, te ʻīrava 28. E ʻīrava mātau atoʻahia teie, te mau taʻata atoʻa. Tē nā ʻō ra Ietu ē, e haere mai ʻoutou iāʻu nei, ia Ietu ra, e te feiā atoʻa i haʻarahi, te teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻOia mau ā, roto i tō tātou oraraʻa, te mau taime atoʻa, e ʻore te faʻaotiraʻa, e ʻia māʻiti te faʻanahoraʻa, nō reira, te teimaha ra paha te hopoiʻa, e haere mai tātou iāna ra. E ʻīrava 29, tē nā ʻō ra, ʻa rave mai i tāʻu tūtō i niʻa ia ʻoutou, e ʻia haʻapiʻihia ʻoutou e au. Tē marū nei hoʻi au, e te haʻehaʻa o te ʻāʻau, e noaʻa hoʻi te ora i tō ʻoutou vārua. E roto paha i terā i tuhaʻa mātāmua, mea huru, tē vai ra te feruriraʻa paha, tē nā ʻō ra, ʻa rave mai i tāʻu tūtō i niʻa ia ʻoutou. Te parau nō te tūtō, te tahi tāpū rāʻau, e tuʻuhia mai. E ʻo Ietu paʻi te parau nei, ʻa rave mai i tāʻu tūtō i niʻa ia ʻoutou. E aha rā paha ia, mea ʻore paʻi terā faʻaauraʻa. Mea, ʻua ʻite rā tātou, roto i te parau nō te tūtō, e piti ia puaʻatoro tē tāʻatihia nō te ʻāroteraʻa. Terā, tē vai ra te tahi mea itoito aʻe, tē vai ra te mea paruparu aʻe, tē tiʻaturi ra tātou ia Ietu, e pūai tōna, e itoito tōna i te mau taime atoʻa, terā, ʻia ʻāpiti tō tātou iāna ra, e māmā ia tā tātou hopoiʻa. Nō reira Ietu parau mai, ʻa rave mai i tāʻu tūtō i niʻa iho ia ʻoutou. E ʻere nō te faʻateiharaʻa, nō te haʻavīraʻa, nō te haʻafifiraʻa i tō ʻoe oraraʻa, ʻia nehenehe rā ʻo Ietu nāna e haʻamāmā tā tātou hopoiʻa, tāʻu hopoiʻa, e ʻia nehenehe tātou ʻia haere maitaʻi, e ʻoia atoʻa ra. E te ʻīrava 30 tē nā ʻō ra, tē marū nei hoʻi tāʻu tūtō, e tē māmā nei tāʻu hopoiʻa. ʻUa maraʻa ia Ietu i te amohia tā tātou tūtō, tā tātou hopoiʻa, i niʻa i te tātauro. ʻUa oti te reira i te amohia Ietu, ʻua tiʻa mai mai te pohe mai, tē manuia ra ʻōna, e tē ora ra ʻōna a muri noa atu. ʻOhie noa atoʻa ia tātou i te peʻe iāna, tē fāriʻi nei tātou i tāna tūtō, ʻia ʻāpitihia tātou i niʻa iāna, ʻa rave i tō tātou haereʻa. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, e pure tātou. E tō mātou Atua Iehova, māuruuru maitaʻi, teie nei mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia aʻenei. Nō reira, ʻia hōroʻa mai iā ʻoe te tauturu ia mātou, i roto hoʻi teie nei mau parau atoʻa i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou. Nō reira tō mātou Fatu e Iehova, tē vai nei ā te mahana nō ananahi ʻia nehenehe faʻahou ā mātou e tuatāpapa faʻahou mai te tahi atu ā mau parau faʻaitoitoraʻa o tā mātou e tuatāpapa ananahi. Tē hinaʻaro ra nei mātou i te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo mai, nō te mea ʻua riro teie parau e ora nō tātou tātaʻitahi. ʻUa ʻite rā ʻoutou teie mahana, te mau parau atoʻa i vauvauhia atu ia ʻoutou, tē hinaʻaro nei mātou nei, i roto i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ʻite atoʻa ʻoutou, ʻa rave mai tā ʻoutou nei mau Pīpīria, ʻia nehenehe atoʻa ʻia taiʻo, ʻia nehenehe atoʻa ʻoutou ʻia māramarama. Nō te mea, e parau mau anaʻe teie, tā mātou e taiʻo atu nei, nō te mea teie mau parau, ʻo Ietu anaʻe te parau mau, e ʻaita atu. Nō reira tō mātou Atua Iehova, e arataʻi faʻahou mai iā ʻoe ia mātou ananahi, i roto i teie nei pūrororaʻa, ʻia nehenehe faʻahou ā mātou ʻia ora i roto i tā ʻoe ra parau mau. ʻIa nehenehe faʻahou ā ʻoe ʻia haʻapiʻi, ʻia haʻamāramarama, e ʻia ʻite i te mau parau atoʻa i vaiihohia mai ia mātou, e tauturu ra i roto i tō mātou nei oraraʻa tātaʻitahi, te oraraʻa pae vārua, e te oraraʻa nō te tiʻaturiraʻa iā ʻoe i te mau mahana atoʻa. Nō reira tō mātou Atua e, terā mai tā mātou pure. Nā roto ā i te iʻoa o Ietu, pure atu ai mātou iā ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene.